Хаваспах чӑвашла юрӑсем шӑрантарчӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ, Хӗл Мучипе тата Юр пикепе чӑрӑш тавра ташларӗҫ. Шупашкарти 33-мӗш шкулта 2018-мӗш ҫултанпа Чӑвашла елка проект пурнӑҫланать. Тӑван чӗлхен сумне ӳстерме пулӑшакан ӗҫ-пуҫ пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Виҫҫӗмӗш ҫул 33-мӗш шкулта чӑвашла елка тӑван чӗлхене юратакансене, юрӑ-ташӑ енӗпе пултаруллисене пӗрле пуҫтарать. Капӑр тумлӑ симӗс чӑрӑш тавра иккӗмӗш класра пӗлӳ пухакансем юрӑсем шӑрантарчӗҫ, вӑйӑсем вылярӗҫ, конкурссене хутшӑнчӗҫ. Пӗтӗмпех чӑвашла. Сӑмах май, ачасем Александр Блиновӑн «Кала-ха» кӗнекипе вӗренеҫҫӗ. Тӑван чӗлхе урокӗсем вӗсен эрнере пӗр хут иртеҫҫӗ. Хӗл Мучи те уява чӑваш тумӗпе ҫитрӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн асамлӑ сӑнарне илемлӗ сӑвӑ каласа савӑнтаракан йышлӑ пулчӗ. Акӑ ҫитрӗ Хӗл Мучи, Хӗл Мучи уяв хуҫи. Юрасем юрлатпӑр, ташӑсем ташлатпӑр, сӑвӑсем калатпӑр, Пурте савӑнатпӑр. Савӑнар! Савӑнар, ачасем! Проект авторӗ чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Ирина Диарова. Вӑл тӑрӑшнипе уяв кашни ҫул ҫӳллӗ шайра иртет. Ҫакӑн пек проектсен пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Юрӑ-ташӑ, вӑйӑ урлӑ ачасем чӑвашла тӗрӗс пуплеме, тӑван чӗлхене хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Паллах, ҫак ӗҫре ашшӗ-амӑшӗн тӳпи те пысӑк. Ашшӗ-амӑшӗсӗр эпир нимӗн те тума пултараймастпӑр. Вӗсем пулӑшнипе ачасем сӑввисене те вӗренчӗҫ, юррисене те вӗренчӗҫ, ташшисене те ташлама хӑнӑхрӗҫ. Ҫак проект малалла та ӑнӑҫлӑ ӗҫлессе эпир шансах тӑратпӑр. Ку уяв стажировка лапамӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Ӑна 33-мӗш шкулпа вӗренӳ институчӗ пуҫарнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем валли тӑтӑшах тӗрлӗ семинар ирттереҫҫӗ. Шкулсенче чӑвашла ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.